Komunidade husu Mari Alkatiri hamutuk ho governu hodi rezolve kazu fronteira iha Naktuka. Iha sesta ne'e reprezentante natar no to'os-na'in sira husi Naktuka Oekusi hasoru Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri iha CCF Comoro, hodi hato'o sira-nia preokupasaun kona-ba kazu Naktuka ne'ebé sai ona disputa entre nasaun rua, maibé to'o ohin loron seidauk iha solusaun. Antes ne'e komunidade Naktuka hato'o ona karta pedidu ba Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru no Parlamentu Nasionál atu hasoru malu direta hodi ko'alia kona-ba soberania, direitu fundamentál ba kazu Naktuka, maibé la iha resposta pozitiva ba karta ne'e. Tanba ne'e sira hakat ba CCF hodi hasoru malu ho Mari Alkatiri, nu'udar eis-Primeiru-Ministru hanesan mós fundadór nasaun RDTL, atu hamutuk ho governu hodi foti desizaun ba problema ne'e. Kona-ba agora be ami mai to'o iha ne'e, dala barak iha be tinan ida resin tiha ona, ami tenke hakilar ba hotu-hotu liuliu ba governu, maibé husi governu lokál, autoridade lokál sira, husi aldeia to'o Oekusi, be distritu, nunka rona ami-nia be preokupasaun. Tanba hotu ida ita-nia be na'i-ulun sira husi Dili ba mós, sira bolu de'it ema ne'ebé maka tuir sira-nia be hakarak, maibé ami be haree buat ida ne'e katak ita aban-bainrua bele lakon, ami hanesan ami la konkorda ho keputusan ida-ne'e ne'e, sira taka informasaun ba ami. Ema ami iha ne'ebá dala barak ita-nia be boot sira husi ne'ebá, husi PDHJ, eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak mós bá, ita-nia be deputada mak bá primeiru, ami fó konvida sira atu tuur hamutuk hodi ko'alia, maibé sira nunka partisipa. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, nia parte prontu atu ajuda rezolve preokupasaun komunidade Naktuka, maibé desizaun hotu iha governu. Direitu ne'e ita ezije, ita luta para ezije. Tanba ne'e, hanesan direitu, ha'u hanesan fundadór, ha'u hanesan líder da opozisaun, hatene ona ha'u agora la'o. La'o para fó sala ema ida. La'o para atu haree, dehan ha'u prontu atu ajuda rezolve problema. Atu ajuda, se hakarak sin, se lakohi, mas ha'u la, kuandu saida mak loos, loos, saida mak sala, sala. Labele hirus ba hera dehan ida-ne'e sala, ida-ne'e loos. Ne'e de'it mak ha'u husu. Katak ha'u prontu atu ajuda. Agora, sé mak iha leten, tenke hatene katak povu nia preokupasaun saida. Sé mak iha leten tenke hatene ida-ne'e. I se hanoin katak saida mak sinál ke ha'u fó ne'e pozitivu, entaun bele simu, ha'u prontu atu ajuda. Relembra katak iha tinan kotuk komunidade Naktuka uma-kain 70 resin fó fiar ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi kontinua luta ba finalizasaun fronteira iha Naktuka, maibé to'o ohin loron sei iha prosesu negosiasaun entre nasaun rua ne'e. Ekipa kobertura, GMN.